tātou te kā. Te tua whaapawau e o mātou te māo e le rangi. O lewa lofa mai a te mātou i le alofa whaapawau. Ma leo ma whai ona i niwina le atau le oti e whai matai au le ori ori. I e soswani mai a te mātou. Mātou whātari atu i a te roa i le minga. Ma le ngau ai. Ina ia vea ai o mātou whālongolongo o le ola whāpawau. Ma mea mawai i ono sai. Ma le whamawhana whananga mai ne tuspalia. O le atu kuai whamoimoe. Ma si iti ai ai. Mātou nai no mātou pomisa ma le kōpua ngā i le mana malama ma le whilenu o lo whātasi mai. E ala ia Iesu ke risolo mātou ali. Amen. Kura tātou le pese se lau dua se pulu ma lima. Se lau dua se pulu ma lima le pese tātou pese ai le atu.
O le vainga ne le saulinga, o le a tua wano atu. E o lo fia mōri mau, o na le sa mai tau atu i le tātou saulinga whare ai ngāna nafi. Ei nei tangata ia na misi mai i tātou disi. Le la e toa lima o li mau, na tātou whafonga i le nei tai au, o le a o mai, ia e tina pensione malolo, ia mutaanga, e wala o tuma whalwalo ia. O mai tala o mai, a wasa mōri mau i le amana ia Enoka. O te mutu moa e whatulo watu i le paia ma le mamalu tele o le nei malu tapuai. No fō le alofa. Le malu tapuai e se suai le sunga le tua ina whahtonu ma le whaletua si meona ma alofa taifu. Ai tai nane o le mamalu sautua fafa o le kale sia i Mount Druitt. Iona tūlanga whaalupeina. Tu low lava. Le swafa man malo keriso o te whatalo whatuai i lau sunga le taitai o sauninga. Lau sunga le whawhea ngainga tia whau vaenga ma le whaletua ia lusi vaenga. O te whatalo whafoi le malu tele le Kalesia Riverstone sunga ia oa o maulua whaletua. A fionga i ti a kono tina mata fale se ia o lava i whanau o le Kalesia Riverstone. O te whatalo whatu i ainga na lua o wō ma au mea mamaya e Enoka. Special greetings to Stacy and your beautiful children. Saya, Emily, Tai, Levi. Whawhtai ua maua se awa noa e whai eisi mōli mau pu lava mōli sunga ia e Enoka. And for the sake of our non-Samoan speaking friends, I'm sorry my eulogy will be in Samoan. Most of it will be in Samoan. A few will be in English, so bear with me. O lo ingoa mo le sila fia, mutaanga kawi. O le toalua o le whaife au pensione malolo, sa ngā lue whaatasi ma le Kalesia i Riverstone. Sa ngā lue ai le sunga ia Enoka, ma le whalitua ma le whanau. Whai maila tusi whai tau, o lo whamau wina e mātai o e lima le whai upe wha. Amu ia e wha anoa noa, a wai wha mawhana whanaina i Latu. Blessed are those who mourn, for they will be comforted. Matthew chapter 5, verse 4.
Se tasi lenei o saunoanga, o se tasi lenei o saunoanga tu sao, mai le fofonga o lo tātou ali i whaola. I lana la aunga, i lunga o le maunga. Na ia feta lai manino ai, i le nei whaamanuia, e whaatatau i taimi, mai tu waso whaapene, o wana ia sia la fia le lei, e le whainga o fie maafutanga pe le mama e, ai te tala i le oti. Ota ma le nofo alo, a inga na lua, le kale sia Riverstone, Stacy ma le whanau. E tali tonu le wha moe, ua utu lo i fonga malingi, ona ole wala au pa ia, i se pele ia te o tō, mai tātou uma. E whaafatai ai i la ngā luenga lilo, na ngā luenga mamana, wha mawhana whana mai le atua. Amu ia e wha anoa noa, a wai wha mawhana whana ina i lātou. Lea sa whita i tunga i ai lo o tōta mā maliti nā wha lea nganga. Sa tuli vai ai matui na atu la o tau pele i luma o le atua a o whenga i ai o ia mati ngā. Ua wa aia ata mani noa ina ua sa solo mai le malama o le atua. Ua tafi e sea le mu le loto nguti mamoia. Ai fotua i mai ata o tau le leia. Ua maua le maa losi. Ma le loto fōu le nei fōi tae au, pi ia le atua. O Enoka, na sifi mai ma si on toa lua mai New Zealand, ona na nofo le malo lātou tina, i le mea o lala i nei ai o mai le aso le nei. E ese lava fōi whainga asia a inga. E pe i e wha saha ona na nofo wala. E tau lava ona so o tulu o lātou whale. O le mele sa o mai tau wina. A mamau le me e no nofo ai. Ona wa ia leisi a inga malisi a inga. Na tau mo whaia le wawa i se teimia wanoa i le whale le so o mauta ota. Ia ona apalai lo lea ma mōvra i e no nofo ai. E mana o no whātasi lava mauta ota. Le fo ina o matau wina le aso ngofua na o walwatu ai. Toi titi lava ota a toa Sosaiete le tūle e no fwai lātou i lai Chester Street. Whaaputu ai a lātou i nā. E lo matua malana whanau e ese fo i lea a inga. Mā lo lava le whai a inga le lei e noka. Mā lo le whai whanau le lei o tauta. O se tangata e fia lava e avela na whanau i le lotu e noka. E māsani fo ila na whanau e o ila lotu. E fia e awa ola na whanau e whaitau le tusi pa ia. O wai fia te ali fo io tau tai whailea mea le lei. Mola na whanau. O moli mau sa o tō sau noa i ana pō. O winga i o e noka. I la o tō mawhitanga whale a inga. O na winga fo ia sawa aia. I la tātou mawhitanga. I te tono le e kālesia o tātou ngāru hue ai. Mana pō, sa whesilia si tāsi o le whānau, whai mai. Mam, sa mai Enoka. Was Enoka siki? No whai atu e. Masalo na mai Enoka, a o tātou mafuta, a tātou tele iloa ina. Perhaps he was sick when we were there, but he never showed any signs that he was sick. Whai mai lea, talo whai. He was a good man. Tala lea te mai tai lea mai. He was a good man. Ota. He was a good son to you. He was a good brother to his siblings. He was a good uncle to his nephews and nieces, a good husband to Stacy, a good father to you, Saya, Emily, Tai, Levi. Enoka was a good man in and out of our church family.
He served his church in his own special way. He was an honest man. He will always talk about his family. Sometimes he will accidentally drop a remark about his brothers-in-laws and will have a good laugh about it. And I will tell you now, because he's not here anymore, and Te Patuana, I will not touch him anymore. One day when he came to help us mow our lawn, I heard him talking to the whaiwheau, and he said, "Whaiwheau, e ila mea lo te whiatala noa ai. Ia ona whaasoa leo lona le whiawhia ia Te Patuana. Alua ia, le whaasoa e noka. O whaapea le tau whai. O masua uma mai ai mea o lai no whamra ia. I lea aso. I ona matauto ea ia lea. Matauto ea ia le. I o stangata vo ina le sa manatu e whaapea sona winga le a whaasoa atu se mea whaapea. Alona lama a inga ia ma. O peitai. O whale māturu ti ona whaatula whaiwhau wa ai o e noka si o watani. I e alofa i si o usu. Whai whaale leito a lua na i teni. E iei se aso e tū lai mai e fo i lato mo oi. Le aso la le nei. Wa tū lai mai Te Patuana i. Wa tū lai mai ta i tō o lua na i ona tua whawhini. E whai le aso nei. Whaamalo. O stangata e whaamaoni una diute. Whaatau lea i tutonu le kalesia a lo ngāri ue ai. E whaamau popo i mea le kalesia. E fia i le anga nuu wha Samoa. Loto a lofa. E a mata mai lava i lona tina o lona ainga. E o lava le whaiwheau lona loto a lofa. E iei taimi whaamanatu ina o le tausanga pe o hirisi masi, tausanga fōwa so maliwa so tamati nā me whapena. E tata te ilava lo ta Latu e asile meli, o la iei se card. O lunga le card, te mama tina. Una tusi ai loa le ilalo from Saya, Emily, Levi, and Tai. E tusi umai ai ngō lana whānau, o wana alo whaanga, ma lana whānau ma le toa rua, mō le whaiwheau. Tu wai le tonu masatu. E ona winga ia, a whai ele o whaatino ina le nei vai tau, i lona te mama le tina whaale anganga o loo iai nei. Tā lo whai ona ua ngase si tama. Ai o le ala le pe a whai ele o whai. Au te manatu o loo whai lava. E nau e sili lava mea whaale lotu o lona tina. O malo le whaiwheau o ta loa. O winga ia o lea tangata. E le manao ia Enoka, e silia e awa sea o a whasuasuani. O seisi lava tangata i mea whaale lotu o lona tina. E nau lava ia sili lava o ta ota i so se mea. Ma whasilingi ia le whaiwheau stasi aso. Noka, ea, whaisauti a kono. O le tala Enoka, ta mama lielo finangana. E le iai sauti a kono e whaia. Langa o le tautua le ti a kono si o tina. O le ti a kono o lo tina. O lau ti a kono fo ina. Ua lava te leeli nā mo wa o whawhetaila. Ia. O lea ua alu Enoka. E o te tali tonu o atua moli mauna whaiana po. That's his legacy. He had so many dreams for his family and you children. His children. His love, Stacy. And I pray that you will continue to live that legacy until we meet him up there where he'll be waiting for all of us. Enoka, le whafteitele mo mea umalava na e whaia mo ma ua a tatua iai le kalesia. Whafteile tau si whaiwhe au. Whafteile whesoaswani atu I mea mana o mia ai oi. Whaftai mo lau tau tua. Whaftai le whai ainga le lei ma le whai e kalesia le lei. Ia sawia I nā alu, tau taiae. Mo e while muia au alofo Yesu. Ia manu ia tele lau malanga Enoka, whaasoi fuaina. Ia manu ia ona o Yesu. Thank you and God bless. Malo whaatai ile ina sione malo loia mutaga o le whaatai.
Yeah. Please forgive me, I forgot to speak in English today, but we do have a eulogy from Enoka's workplace. I believe he worked at QLS, and there'll be a representative. We have opened up the pulpit for you to give a eulogy for us this morning. This is your time. Umarole mori maule ia so mai rola cousins ai noka whamole. Just a few words for Noki. He was our best mate and co-worker. He will be missed, and yes, we can't thank him for his work that he's done for us. Thank you. Thank you. Sumalele, awanole, usuna, enoka whamole. Hello. Kia ora ma whānau, talofa. For those of you who don't know me, we used to call him City Boy, and that name came from us. He is our first cousin, but we adopted him into our family because he was my dad's favourite. So, didn't prepare anything, I'm just going to wing it. So, my brother, got so many stories, but unfortunately we can't share most of these here. You know, when he came to Otara, and he came and started hanging around with the family, yeah, he was showing us the trouble, not us. So, and we just can't believe this is happening. We grew up with him like our own brother. We buried our mum, dad, so much family members, and he was right there with us, carrying it, whoever it was. Most of our memories we have as siblings, he's in it. But for those of you who thought he was a good boy, I'm here to burst that bubble. He was a gangster from the hood. He followed us everywhere. When we went to war, he went to war. And man, he just always had our back no matter what. But the brother couldn't be here to share his stories. He has the best ones. And I wanted to just put him on the phone and put him on the spot, but my sister's got him, so I'm going to fill us in there, sis. Kia ora. So, this is the most appropriate story I can. So, there's one and only tat he has on his neck. Yep. It's funny, when he got that tat, it's a big otara on his neck. Because this one's got an otara on him, my sister's got otara on him. Our brother at home, he's got an otara on his neck there, and it's funny, it's like, one day I'm gonna get that. Oh, he didn't want his bet out though. He was like, didn't want that. Because one day he come home, straight in the lounge, happy ass. Like, yeah, you know, shoulders up, chest out. He's like, yeah, look at this, yeah, that's where I'm from. I'm like, yeah, mean. That was cut real short when he turned and walked back in the kitchen to Dad. They walked in like this, Dad's on this side, he's like, oh yeah, cooking. I was like, hey, walked on, I was like, hey, you don't want to tell Dad about you. He was like, hey, shh, go away. He's like, yeah.
We have heaps. We have so many memories. He was like a part of the furniture. He was always there, always in the kitchen, there, Pone, always outside. Yeah. All our family knows him. They know Siripui before they even met him. Everyone's heard about him. All of our friends, they know him. That's respect from all our family. They know his name. They know his name. So when they first met him, it was our dad's tangi. When they first met him, he goes, oh, he was shy. You wouldn't believe it, but he was shy. He goes, oh, maybe they won't like me. He goes, oh, I'm not, I'm City Boy. They go, oh, you're City Boy. Oh, yeah, we know who you are. He goes, oh, you know, yeah, we know who you are. We see you on the stories, on the innocent church stories. Sunday, Saturday, Tuesday, Thursday sometimes. That's our brother. He was our last piece of my dad left here on this world. He reminded me of my dad. He was always around my dad. When we decided to go out and get drunk and hang out with our friends, he was with my dad, drinking with him. One man party doesn't even matter. He was Still a always there. party. Wow. Music, no music. This one time we cleared out the lounge and we put a pool table in there, and that was us. Every weekend we would pull up and get his ass there. He's won a game, I guess. It's our brother. Mr. City I wish I could take him home. Take him home with me. No, but he's staying here, so we I'll come back later. I love you. love you all. Love you, my Thank you brother. for having us be here. Sorry, I forgot you're using my number. Thank you. I'm also. Thank you for that eulogy. Had I named you guys original Italians, I would say what's up. Yeah, we have a nome, Mole Tina Ya Jota. Mole Bolimba Tina, and I welcome Stacy up onto the pulpit for your eulogy. Deste whawhamanu mahalo o le tātou ali I Paula. O te ofa alofa, mo whaatalofa, atuai. Le sunga se mātou whawhiangainga I a te whawhaenga. Ai myself ale tua I alis. Masi o mātou e kālesi a pele le loto, Riverstone. A inga ngā lua, o wō mai e māsanu. O poto mai, la tau te toi mori mawina, tau e sauninga. O Enoka Sosaiete mai le, ili nei tae au. O te tali tonu,
e le toi tele sa mo le mau e whaingita e tau tala ma le awa, tau tala ma le whaaitete, tau tala ma le whaalewalu. Wa tau whaafonga, ma tau whaalongolongo, i mo le mau, a uso, ma tua whaafine o Enoka, ai maisa sian whanau pele ilo na loto. Wasi o mātou tina whai malanga mai ni sila. Assembly service an nafi o Enoka, o ao. O te moli mau, sina tama i moli mau lava, i le o langa o Enoka. Mali mea wa mātou no nofo ai nei, ma mātou au mau ai nei. O Enoka, o le lo na tolu le al mawhanau. Na whanau Enoka, le ase luas fulua o Februari, i le tasi iwa fitu iwa. O le olanga o ina o Enoka, o Samoa. Mua i le a onga whaife aulo na olanga o ina. Lua le primary school, i te tonu lava o si o matonu pelele o sa sina i whangai. Lona tolu, o i le whaitu malo le a mātou i le tuatani i le alofi o tau ai Samoa lava. O le tola o ina lava o si a tamalea, o le kolisi lea i le umoenga fau i maalua. O lona o langa au ina lea a o laifu ai Samoa. Pei lava na tau whaafonga nafi. Tau whaafonga ma tau whaalongo i luna o langa i Samoa o te le tui tā pāla le taimi. Ai o te mori mau, i le mato mawhitanga ma mato no nofo ai nei. Toris fulu ai yungi. Maua Enoka ma i le awa, kaliwa i lawa. I le asa sa, i le asa tōna, i le asa luas fulua Februari. Pa amanatu ina ai lona tausanga. Pa aunu ai lona tausanga. Luas fulu, luas futolu, luas fufa. Le asa ngafua i le balu le tai au. Tō ai mana wal whanau. Ma tō wha maa vai atu ai. Sa ma tō wa aia ona winga fia. O Enoka. O se tangata e whaingata ai a te au. Ona whaangalo le whanau i te au. Loha ume si a whanau le mato ngafitanga. Ma Enoka. O Enoka, o se tangata i le tautala. E loa Enoka le bāno no whai. Ma usa si ona tamaa. Ma ona tua whaafine o tamaa. O na uso. Ma ona tua whaafine. Ai mai se. Ni mau paolo lo nofo i tono so matu. A inga ea latu i o na uso. Ma ona tua whaafine. Enoka i whaalo tele. Ai a o loa. Ina pongi sale wa ai Enoka. O i ngā loa la. Wa le loa i loa Enoka stangata. I peita ia. E wawea ona o soso atu i ai. Mo tartala nua atu i alifana. Ona umafo i lea malfile mu. O stangata i loto maulano. O stangata i lofa whama auni i atea. Pei lava ona moli maule whale tua o le o le pensione malolo o le nā. I le taimile ni. Wa o no fo ma whaasolo ma whauwhau. Si a whanau le toi. E monu. E whaamua mua lawa Enoka ia te au mea umalawa whai tono se matu ainga. E tina lawa le fisuasuani mai o lau o olo. O wā o lilo ai maisisi. O mo. Ai pei ave ala whamua mua i lea.
Ia ia to whafonga na whila whanau. Te lau pere la vale. O wafo. O mai umala whanau i Australia. Ai toia o ia sa ma futai New Zealand. Pento whafonga i le moli maua te pino si o la to tama. Ana le malanga mai a Enoka nei atunu. Te le malanga mai fo. O lea Enoka e ui na whaingata ti ngā maaona. Mole a o foloina mai file mu. Enoka. O te whaafetai tele i lau tau singa ia te au. E ui na le tau. Lau tau si a te au lau tina. A o lau tana. Whaafetai alofa, whaafetai anga le lei. Ai le ngata i lea. O te whaafetai le sunga si a matu whaafea ngainga mal whaitua. I le au mali pō. E le mafuli no whotalo mali aliponi. I le abatu e no karwhale mai. Toi te ti au ina si o matu whaise au. Na si ona whalitua. O punu punou ai lava. O lea whaafetai anga le lei whaafetai alofa. Whaafetai luanga luenga le lei sa whai el whanau. A o whenga iai o ia maunti ngā. Ai a, le no whatatalo si o matu au lotu. Ia oa afsosoan, mua lato whalitua, ai maise i a kono, le lasi o si o matu e kāle si ai pele le loto e nopa. Whaafetai a le nofa ia e nopa. Whaafetai anga le lei. Pau o tala, te whatutu mo e le atua mea wa whaanganga uina, ona o le tō wale nofa ia e nopa. Ora umoli maule ni taia. Enoka. Ora utaria lau tala. Pe iai pele ai. Lotu. Si au whanau fo. Le a vea lava si au whanau. Pe ona masuri ai. I le lotu. Ma le a onga asasta. Pau o le tatalo talo sia. Ia o ngā luenga le lei mo lau whanau. Ia ngā luenga le le mo la whanau le au malpo wa o ia. A manava mai le ngaluenga tina le tine la ba. Aya, tau le whale, tanga mea, kukal mea ai, a wai whanau lea. E ngalue o mai e noka mea o mai tono a inga lea. O ka ngā mea, o le kiling, o a mea uma. O le ale vai vai. E le whalongo longo ti ngā. E le loa e ngotale la wā, e le loa e whaawai vailo na luto. A wālewa ai alofa le whanau mea. O ia e tapili uma mea uma i tono lato a inga. O le kuka o ka ngā mea a we whala sa o whale whapena. Mo le poto e usu, to e fo i mai, o le ngaluenga ala rea se o tanga sa pai. Talo whai. Ia. Walu nele tama. A te talo sia. Talo sia. Ia i sesi o le whanau. Ma te whaianga luenga leia, manga luenga alofa ia, mo la tau. E me li saia, tai mari vai. Tō munu ta ia ngā luenga sa whaia e nuka mo o tau. Aso a onga, le ai telefon, le ai TV, le ai stalonga. Mai le aso wafua tau, le aso tofu, ka pēnā. Ia, ola munu mau le tau, ina ia whamanuia le atua. Le le yaso, upe sauri wal whanau, e loka. Mori ato wal whaanga ilo te maa. Ia luto stau ia e lua le langi. Ha ia manu ia te re la malanga. A ole a o lofo. Ho o te inga. Mai o ona manu tui tui. O le hipu wa o winga. Stau hipu wa mai manu ia.
Talofa, kia ora. Hey babe. I didn't prepare a speech because I was put on the spot by my brother yesterday. Thanks, love. I guess I'll just start from the beginning. We met on a Saturday, 15th of July 2006. And for those of you who believe that he is a good boy, I'm just going to say we met at church because that's the story he told. We were together for about a year and a bit. We had our son, and he named him after his dad. It was the proudest moment of his life, because he's got a son. Sosaiete Maile, after my dad. All his siblings came up to the hospital to support his brother. I think Lau had a game that day, and he played his game for his newborn nephew, and he won. He won that game. The following year, 2028, we got married. Asked my sister-in-law if I could have one of her boys to hold the rings for us. Messiah was too little. And she gave us some to hold our rings. I guess that's the reason why we've been married so long, eh, boy? Because if she gave us Daniel, he probably would have lost him. I remember our first Mother's Day with Sire. Enoka said to his mum and dad, I want to take my wife out for dinner, but take her to the Sky Tower. And I was like, yeah, boy. And we drove to Otara Macca's, and I was mad as hell. He ordered a McChicken combo, and I was just holding it in the passenger seat. We jumped on the motorway, and I was pissed. And he was like, oh, babe, you going to eat your food? Nah. And then we drove to the city. He parked outside the Sky Tower. He was like, there you go, dinner at the Sky Tower. He really had a way of doing things. I guess that was one of our memorable stories. He always did try hard for his kids. We always say, oh, my kids, my kids. What about your wife? And he was like, oh, my wife's big enough. Was being married to him for 19 years, and every marriage is not perfect. So I remember at a wedding I went to, our pastor said, with every marriage there are 3 rings. There's the engagement ring, the wedding ring, and the suffering. And no marriage goes without suffering. But with that, I suffered with him, he suffered with me. I suffered for him,
and he suffered for me. Our relationship was like no other. But I would do it all again if God gave me the chance. Thank you for doing life with me, babe. All our memories that we have, our babies that we have, most of our arguments would always be because our kids couldn't play outside. They would always say, go inside, read the Bible. And I'm like, bro, it's as hot as outside. Let the kids go outside and play. He's like, no, read the Bible. He had his reasons. Bringing our kids closer to God is the number one thing for him. He was a God-fearing man. And thank you for all the lessons you taught me. There's 2 verses that I just wanted to read from the Bible. Psalms 34:18. The Lord is close to those who are brokenhearted and save those who are crushed in spirit. This verse reminds us that God is always with us, especially when we are suffering. In Psalms 147 verse 3, He heals the brokenhearted and binds up their wounds. This verse assures us that God is working to heal our broken hearts. So, I will mourn for you for the rest of my life. I know that you're happy that you're with our dad now. Tell my dad I said hi with Uncle Mac and Hone, and now you got Roman. I love you until I see you again. I don't want to say goodbye because I don't know how to, but I'll love you forever, and I'll look after our kids the best I can with the village that we have behind us. I love you so much. I love you for. That's what he always used to say. I love you too, I love you for. And for is forever. Go in peace, my love. T-Hay. Mole atu le whakaitele. I Latu sa tu la I le de aso. Mole mawina no Latu mawhtanga I le sufu mareola tamana ia Enoka. Thank you for those who stood up here this morning. Again, it's not easy to give eulogies. However, through your memories that was shared last night and today, I think we can all agree that Enoka was a very lovable man. He was a very caring man, and he loved his family so much. And thank you for your eulogies this morning. Wa tātou talo sanga. Tātou ifo matataro I le atua. Le tamai, o le alofa muti vale, ma le atua o le whama whananga umalawa. Ia sila mai I lo alofa tele, ma lo alofa muti vale, ia auna whanua loa. O le anganga o le whaafitai I lau fio.
I lau alofa tausi iai mātou manei. O lau alofa tu no fo'i. O mātou au lia manuia i le nei tae au fou. Mātou te vi iai lau swafa. Pāftai tele ta mā. O lo e fsoswani mai lava i o mātou mawhatianga. E ui le ti ngā ma le whaanoanoanga i le nei vaitau. E te lei tū la fuhina o tangata. O lau alofa e siri lava lea. A wāro maua pea le mālosi ma le lau tele le ainga wha vau vau. O lau file mu ma lau wha tasi ai te ilatou. Moli mauina ai lau wha maoni. O lau wha mawhana whana mai. Mātou te wha manu. Mawiwi i atu i lau swafa. Ona au auna ua uma lava. O Latu tu ua le ola nei i le wha tua. Ma le mātatau i ate oe. Ai mai se lava lo mātou uso nei ia Enoka. O le we ave ina atu i lau fio. O mātou whawhitai atu i lau fio. Ona o lo alofa ia te hia. Ia so uma lo na ola i le laro langi nei. Ma ona o lau fina ngalo i le wala wina o ia. O mātou whawhitai atu ai. Au au wha i wina nei mai. Ma wha noanga uma. Ina watu nai i le oti ia te ia. I maua ia mawhai ai ona uru whale. I le mano o longa tū mau tangata. E le whai tia le nganga. Whawhitai au whiota mā. Tuspa ia mātou te whai tau ai. Whai matai ala i o mātou sāwaringa whale whātu tua ma lau whio. E aloa nganga pa ia. Lea whai mawhiso swani siri. Ai mātou. I teimi sau ai le wasa. Ea ngai i whita ama whai ngatau le olanga nei. Ai mai seile nei aso. O mātou sauni whamawai atu lau au auna. Te siri la mātou whawhitai ta mā. Ona lau alofa tele i ai mātou. I reo lai whaavavau e saunia. Bala mai lau alo pele to tasi o Yesu. Na eo whaina mai i whai mataulanga. Ina ia whaamangalo ina i le hanga sala o le larulangi atoa. Tu mau i lau whio, whamanuma le whaatai. Nei masia o i le whaavavau. Nea tuami o tō nue. Mātou te atu i o luma i le nei tae au. Ma le maasiasi, ma loto wha maulalo. O mātou o tangata, tumu i anga sala. Mātou te whaavaivai i le tele o taimi. Ma le wha mauni atu i lau whio. O mātou tau ua lau suafa e pa ia mamamaru. Ai mamau mātou loto ma lau whio. Una ona mai tō whaitau i au whionga pa ia. Au o mātou le muri ai. Le atua lo whai. Ia e lofa whaamangalo i mātou. Whaamangalo lau au auna. Ue a mia. Wālawa whaare tonu a leu. Ule tau tamari i lau sila whanga. Whaamangalo e noka tama. A mātou manei o auna leaonga. Awa o mai lau wanganga. I mātou i loa no sola mō whaamaoni. Matu ina atu ai o mātou loto. E whai ai lau whina ngalo. Mai te pule iai.
Le atua tali mana oe. Mātou te whātua I lau whiu. O mātou tali tonu. O lau whiu lava mātou te malu ai. E nā o lau whiu lava mātou te manu I ai. O e sila fia le wha moe le nei aso. Toe sauninga ma sio mātou ta mā. Wha manuia e lau whiu le sauninga nei. Maua e mātou le loto te tele ma le file mu. Mātou te mawai le oli sanga. Ua mapu atu e Enoka ia wa awalofa. Wa mātou wha nonoanga. Maloi mātou malingi le nei aso. Soso ani mai ai mātou. Maua alofa tu noa mātou te wha moe ma wha tua atuai. Sau se temi mātou te anga I atu le no fuanga o tu mau. O sau nia mo le tamaa. Whātasi mai lau wanganga. Whātau nui na e ngā ruenga I le nei aso. Ai mai se o lau whina ngalo mo lau au na. Wha manuia lau whiota mā. Pa ia o ainga na lua. Lau au na ti a kono ti nā ia ota. Uso matu whawhine o Enoka. Whapea foi ai lātou wile mawhai o na mātou mafuta. O lo tāpua I mai Samoa ma New Zealand. E pēr lau whananga I ai lātou. Maua le loto te tele ma le ona sai pēr. Ia I umanu I ai le wha o lātou tāpena ina mo le uso I Enoka. Ia I lauanga le lei ma lau alofa. Ia Stacy ma le whanau. Maua pēr le file e mbuma le mawhana mai lau whiu. Sosoani atu ia I lātou le nei vaitau. Whamanuia ta mā. I ngai wōma e māsani o Enoka. E o lātou o mai. E wha ma e whae ma pāti patia. Le o langa sio lātou uso. Ia ngale rei lau whiu ia I lātou. Ia lofa ta mā, anga le lei mai si o mātou e kāle sia. O lau au na tina pensione ma lo o mātou mafuta. Wha loto tele ina I lau whio I le nei aso. Se temi o mātou wha longo. Ia upu fola. Launga lau whio. Ia lau au na wha tau vaa. Talo o mātou loto ina ia te tala. Maua ele fina ngala moni mo I mātou manei. Wa mātou te talo ia. Wa atasi ma te talo I le loto le tangata lava ia. Ia whaia pe iai lau fina ngalo. Ande oso mātou whaatau wanau. O mātou te talo atu ai dei. I le suafa wa malo Yesu ke riso. O mātou ali I malo mātou whao. Amen. Nā tātou ki pese, I le pese fitu se furu malelua, vi inga fitu se furu malelua.
Ia tali tonu o mai le vaenga leo le tātou sauninga le nei aso. E wha leo ai tu se ramona o se ori mau e te mai a Enoka. Mau leo wa te tala mai tu le whai tutoa i lona winga ua turi fo i le taimi. O le mamafutanga ma le te mai a Enoka. Ia. Nā mata mai lava i le mga luenga i o le mauta le ngā luenga. Awa na maosi fia ngainga i a pelila ma malanga i Samoa i le fonotele ma toi foi mai i peo nasa patua ma whairoai ma le tangata le ingo i a Enoka. Tusalawa se furu masina talo ona ma ngā lulue i le kalesia nei Riverston. Pawa se moli mau, naso lufu wha uni, le nasu atu le tamaya Enoka. I whai manga luenga, ta pena le whanua sa i tulau, i o le maotale ngā luenga. Ua whai a manga luenga, ma malolo. Tu atu ai le panguvai, ina mātalatala noa i lea, i luma o le pāo le whale o le ngā luenga. I pei ona saunole ti ngā malolo ia mutanga. Ia, o le tangata i le leila na whasoa. Ua whaate ia u le asuna, a wa pei ona maita watu, si tangata i le tautala. Pei oa. Wa alua le ma whasoa. Tala noa mai lava Enoka i lana whanau. Ia na ia ngā luenga o lo whaatino. Ia, mana ia wha moimoenga o siana whanau, ma sila ainga. I le vai aso so atu ai, ia aso lufuru iwa iuni. Ia na whea mai, whare tua ia wā, o ave Enoka whare mai. Ma o le a whaila na tau tonga se kau. Io peo le aso na mutai le ma ua mafutanga whale uso. Io le maotanga luenga o Enoka. I ta te leo tala noa atu ai a sama noa whale uso. E mai a Enoka tama. Au te whai atu iai. Ia uso. E tala Enoka. E leo o eso uso. O elo tama whaare anganga. Enoka. E matua mamau ia te au. Hau le tangata e se le apa. Whaalo alo. I leo nei whātau waa. Ia maunau no i loa ai. O Enoka. Sa whaima president o le Aotearoa le kalesia Riverston. A ina ua a fia tele i ona tinga a mai i leanga leo cancer. Ma lea wa sui atu ai le sunga lea wao ia te patua na. E peo ila wa matao no sui le maua wa whairuai, mafutanga. O maa le to eva i ole maotale ngadwenga. Ai o maa mafuta i ole whare mai. Mai o si ona whale. Ia, on maa ngadwenga lea, ma siautoro e whai. Me lawa iai Enoka, ma te fiola wa asi. Tala noa. Asi po a mai. A mese lava i masina te tasi i pamantunga. Ia, a le loto Enoka, ma te o lava. E fia lava i mafuta, ma sia uso. Ia na atu foi le asa singa si o matou mafutanga tina. Ia mai se foi le junior youth. Ia lai lato welfare checks.
Asia tu ai le usu ia Enoka. E tausaga nei na fai whamantunga ai Enoka i nei le wharsarea sa fai matou lotu whaapulenga. Whamanuia ma amatali ai ngā ruenga nei tausaga. O le masina o February e le i fai whamantunga foi Enoka. A sa fai le matou lotu tupulanga whaapulenga. Ia na umola le lotu ma oloa ma futa ma Enoka. O le teimi muri foi na sa matou ma futa. A o soifua le usu ia Enoka. E se le maadia o le matou mafutanga i le aso. Umalo le matou fai whamantunga i siona potu ma Sitolua Stacy. Uwhaaso mai le usu i mta upulea o le whaia o fusuenga o le whanau whaapulenga. A le tala Enoka. E le sili a te ia le sili. E le taua ia te ia. Paula mea taua ia Enoka. I maana malamala na whanau. Ia fionga pa i o le atua. Mea o lato suenga. Ma wale suenga at pulenga. Ia na amata ona whaasoro mailo mata upu ura uso. O mea la ia whaia pia manuviela na maa. O mai ia sau e whaule a ma le a. Tala noa mai. Se i whainga duenga Emily ma Saya. Ona ma whaule e whaisana tofi ti a ona. E se le loto tele o le tama. He reminded me of Paul, the Apostle Paul. He's very zealous, very confident when he speaks, especially about the Bible. Ma lea foi o mori mawina, e se le ata ma mai le whanau Enoka. Le leo lato whaitau tu spaia, le leo lato tu talo, ma naia foi lo lato whaasoa i le tu spaia, na ruenga uma ia Enoka. O le aso foi lena mātou mafuta ai. Wa ai atua ia. O le nga fatia e le uso. Ona mafutianga. Wa matana lata mai le aso. E mafuta ai o ia alona matai. E se le taliti ngā le atangata. Me se le lotu tele. O le aso na fua, le asa taua i le tina aso lufu wha, February, ia. Bili mai waa. Bili mua mai le itare valu. E tala vaya, la alu Enoka. Ia wale lei. Tu lalo telefoni. Te vili atu o tele valu. Ia. Wai lolo ina. Ua alu le malanga asio uso. O te whaftai le atua i le nei aso. Waru le malanga le uso ya Enoka. Alu madie. Alu ngungu le ese tala. A wau ilo. Umona whaaso atu. Ilo na tina. Rona ai malana whanau. Ia sasa umatu nei. Ia moli mbau e si mato e karisia. E whai lawa maloi mata si mato loto ia sa te atu nei. Ai sea usia. Langona lava ia o le tangata. Umotu siele mafutanga. Misia lava Enoka. Ma ua langona ai. Luma ua whata upa ai lenga luenga. Ua to e sea. Le maamo e tasi. Asi maa lotu. O le ale toi wa ai ia Enoka. Talo whai le uso.
o se sosani tele ia te au, i le ngaruenga, au leo wala au le atua, a muia foi ia, wala au le atua, au ngā lue pēr, e ala i ana au nanga, i so se i tū, fe au manu ngaruenga, o le ngangana o le nei aso, o le whawhetai i le atua, aru Enoka, e lei whaavai o ia, i ana ngaruenga whaatino, o sio mātou e kāle sia. E le toi aso utala e whai a Enoka. Waru Enoka. Au te whawhetai, tina ia o taota. Mā lo le loto tele. Mā lo le whai, pai tama pele. Pāwhetai fo i usuma tu whawhine a Enoka. So se taimi o te asiasi atu ai. He's never alone. The siblings were always there. And I can understand. I can only just understand the feeling of losing a sibling. Oh, this is the first one. Lela, whawhetai tele. O tō uma usuma tu whawhine o Enoka. E se tō waro lofa. I lea tangata ino ia Enoka. Whawhetai foi i le whanau a Enoka. Saya, Emily, Fuatai, Levi. Job well done for your eulogies yesterday. You really showcased what your dad has given to you. He's instilled faith. He's grounded you guys by being strict, which is great. There's not much of that these days. Hold on to that. And Stacey, I commend you for being a woman of faith throughout this whole journey. It doesn't matter who sees it. God sees it. But I saw it too. So tala muri, yeah. O muri mawina le, muri mawia nafi. Ya vai, o le tangata pe ula. Nuna le, ua, ya ile si aso mna wasi asi atu ai, ya inoko, mao malusi. Usaulo I fafola mao. Nubailo I taa vale, ato ina. Le suparu lai tu ilumba lona fale. Ufaya ilo lau tala ya Enoka. So le usa mana ya tele lau sa. Ako mele tala ya Enoka. Tama ana e ofiton ta vale o watu mawe. Ai loa ina. That's what you call uso. Happy to tau sua like that. Ile ngalo se uso ya Enoka. Ole, pai tau wina a whionga pa iolo tātou tua. O mau mai le salamo. Lima se furu ma leono. O le au whai tau wina. Na o le whai ue valu. Wa whonga maia I a whionga pa iolo tātou tua. Ue whai tau wina. Lava lau solo so tai. Ia e utua o loi mata I lau whangu. Eloa I lau tusi. Your number, my wonderings, put my tears into your bottle. Manatu le aso, aso whanua noa. Wa aia le loto, ti ngā ma loi mata malingi. Ai manaya sa fia fianga ale whai salamo. Whai mai. Le atu ai, ia e utu o loi mata I lau whangu. E leo e ia I lau tusi. O se māsani I atu nu I se sae. O le tu whangu o loi fofonga po o loi mata. E le matua manino pe e ai se a.
E paua le mea mautinoa, o loi mata, o mea taungata. A malingi loi mata o se tasi, ona whaapea lea, se wa malingi ata mea taungata. E taungata, a wā leni mea, e maua ngōwhie. E lei lava se isi e nofo a malingi loi mata. Ai malingi, ona o le loto o mawhatia. E malingi, ona o se mea tinga. O le mea lea e tu whangu ai loi mata o tangata i sasai. Se I whaamawina ai, teimi o tinga. Se I whaitau ai le atua I o tātou tinga. It is with no doubt today is a sad day. I see the broken hearts, tears of pain. But the psalmist that I read today, put my tears in your bottle. Are they not in your records? It's an Eastern custom, is to place their tears in a bottle or jars. And it's not clear why, but tears don't come to a person for no reason. No one will just sit there and cry without reason, but they shed tears of grief because of a painful experience. As scripture says, the Eastern customs bottle up their tears to count their times of grief, knowing through faith that God can see, He can hear their cry. Tātou ainga nei tai au. Brothers and sisters, family and friends, God has placed your tears in bottles. In other words, God has never forgotten us through our pain and grief. O la e tu whangu le atua o tātou mai mata. O lona winga, e leo tu la fuina tātou e le tua. O la e whaitau, ma tewe le atua, ma tātou loi mata. O le atua foi, nā te toi utu o tātou loi mata malingi. E utu whabewhea, li ua loi mata o tangi, I o le tangi, I le wha loto tele ina. Li ua, I loto tele, I le oli oli. A wau tātou tali tonu I le wha tua. Ua mapu atu e noka, ia awa le ali. E mauti noa, na maligiloi mata sio uso, ona tinga. Malingi loi mata o Enoka, ona siana whanau, ma sio la ainga. Sa malingi foi loi mata o Yesu. E mai o ane, te ngainga fo, o tangi Yesu. Malingi, I loi fufonga o le ali, ona o a tātou tinga. A o le whamanatu o le tāla le lei, I toi utu e le ali, o tātou loi mata. Le lei maa mau, e lei malingi fua, loi mata o Enoka, I le tau singa o lana whanau. I le tau tua ina o lona a inga, ai maisele e ka le sia, a wasa a tuu whangu e le atua. A leo manui ai nan whana, manui ai. E manui e leo o tātou poto ai. E mori mauina ai, lona sufua. E moni ai upo yo ane, wa lātou ngā ruenga e muri a te I lātou. Manui alo malanga Enoka. Te talo ia maua pea le malosi, o tātou ainga. Loto te tele, tātou whāwau ngā ruenga, e te male ia Enoka. Ona o Yesu. Amen. Ia tātou suina le pese, se lau ono. Ma o le pese lea, e se lau fia iai. E whai ma wha manatu, I se usu ia Enoka. Ua alu, ai sa tau pea le tau a se usu. Se lau ono le pese.
on sai, malo fo le whapatpale, ia o le porkalame pe a mai atu le tātou sauninga, ia o le alule tamirasanga o le sā o Enoka i le pale sa whainguruenga iai i le itu sae, ia ao le temi o le tātou mafuta i le tunga mau, ia o le tasi, i lona winga ia le a tātou toi mafuta i le cemetery le i Kingswood, te tono lo sila fia umai tātou. Ia o le a tātou whai, i le talo whamanuia. Au le manuia ma le file mua lau fio le atua le tama. Le alofa sili sili ese o Yesu ke visolo mātou wali i malo mātou Paula. I le male maftanga whai pēr malau lava a nganga pa iai. Ia tu mau mai pēr i lunga iai mātou nei. A lunga lau fofuanga ma le lalo langi i atoa. Nei mase iau o i le whaava vau lava. Amen.